Lo viatge dau pair. Queu jorn-lai, lo pair Simon èra tot a fach a Launay. Eipiava son egleisa vueida e se dire que, decidadament, la fe se perdiá, s'èra estada jamai trobada. Sos parrofians los mai fidèus èran quauquas pissaratas, un chavan, de las aranhas e quauques ratons que finalament semblavan subretot s'interessar mai per lo bilhament de messa que non pas per la predicacion de lor curet. Exagère un pauc tot parier, perque daus uns còps i aviá doas, tres vielhas que venián eissaiar de sauvar lor arma, e lo dimècres, los quatre goiassons que seguián lo catechisme, que autrament lor fariá pas far lor prumiera comunion. Quò fasiá gaire de monde. Qu'èra pas que lo Santa Greu fuguèsse pus meschent que los autres, non. Bevián pas mai, se borravan pas mai, se fasián pas mai cornar que çò que se voliá la tradicion de nòstre ranvèrs. Qu'èra pas pièger aicí qu'alhors. Mas las gents i èran pas melhors, pas mai. E qu'es çò que fasiá migrar lo paubre pair Simon. Sa vita durant, aviá fait tot çò qu'aviá pogut per 'dobar un pauc la raça santagrèla, e aura que se trobava près qu'a la riba dau viatge, vesiá plan que tota sa pena, tot son pressatge, tot son esfòrç, qu'aviá servit de ren, de ren. E queu ser-lai, escriguèt a Monsenhor Gratalop una letra talament plena de tristor e de culpabilitat que l'evesque li faguèt responsa que lo venguèsse veire còp sec e que s'aprèste quitament a passar quauques jorns de repaus a l'evescat. Lo pair Simon ne'n cugèt morir de fiertat e de jòia, e comencèt de s'aprestar per son viatge a Sent Vincenç. Son bagatge fuguèt lèu fait. Una blauda pròpa, dos tres còls blancs, o presque, dos parelhs de chauças, de qué se rasar, un pauc de chambon. Qu'es pas tots los jorns qu'un vai chas Monsenhor. Barrèt son presbitari, barrèt son egleisa, e botèt sus la pòrta un papier ente i aviá escrit: «Lo curet es partit, sap pas quora tornarà.» Vos aviá agut enveja de botar tanben: «Podètz anar vos far f...», mas finalament zo gardèt per eu tot solet. E vei-lo-quí partit, de pè, de segur. Comptava plan sus la providéncia divina e sus la charitat daus automobilistas, que podrián segurament pas veire un paubre vielh curet marchar en plen solelh sens aver una pionada au còr. Mas la providéncia aviá degut oblidar de se levar queu matin-lai. Tant qu'aus automobilistas, la vuda d'un vielh curet marchant en plen solelh los fasiá redobtar. Lo pair Simon marchèt entau doas oras de temps, lo gròs det levat, sens que degun s'arrèste. La fe èra bien perduda. Mas tot curet que fuguèsse, ne'n èra pas mens òme, e la fam comencèt de li tiralhar l'estomac. S'arrestèt donc jos un aubre, descordilhonèt sos soliers, s'acotèt après lutron, drubit sa museta e ne'n surtit de qué marendar. Dos uòus cuechs durs, un bocin de saucisson, doas tres gauchas e, delici daus delicis, una boitia de sardinas a l'òli d'oliva. Aviá a pena començat de craunhar un uòu qu'una veitura se calèt davant eu. Mas aquí, excusatz, pas quala veitura que siá, eh? Pas una de quelas doas chavaus que fan mai de bruch que non pas de chamin, pas una de quelas automobilas de viatjaires de comèrci, ah, mas non. Quela-quí èra larja coma d'aicí au Plais, bluia coma lo cèu, lusenta coma una poma bien fretada, una automobila de raibe, digna d'una estar de cinèma o benlèu de quauque emir arabe. E nòstre curet èra pas a la riba de son estabosiment. La portiera se drubit e veguèt davalar, veguèt la Senta Vierja, veguèt la Senta Vierja. Benlèu que lo pair Simon se laissava anar un pauc tròp d'entosiasme, perque crese, ieu, que la Senta Vierja aviá pas daus cotilhons au ras de las fessas, ni mai daus soliers de talons nauts, e me dise que deviá pas èsser tan despapanada, ni 'ver tant de blu autorn daus uelhs, ni tant de ròsas sus la bocha. Totjorn es que quela genta dama convidèt Mossur lo curet a montar dins son carròssa per 'chabar son viatge. Nòstre òme se zo faguèt pas dire dos còps. Agalhèt tot son charjament e òp, en veitura. Si la dama èra brava, la veitura z'èra enquera mai. Sèti de cuer, paret tenduda de velors, Qu'èra pas ren. Mas quauqua ren mancava au bonur dau pair Simon. Aimava pas demorar sus sa fam, sens comptar que quela boitia de sardinas la trobava plan a dire. Laidonc, demandèt bien polidament a sa menairitz si quò la geinariá pas que contunhèsse son marende. La dama, tota fesenta, li dissèt que non, pas dau tot. Quò fai que tornèt drubir sa museta. Se craunhèt son autre uèlh, puei sa gaucha, non sens aver demandat a la dama si ne'n voliá pas, per'mor que qu'es fòrça bon per la tension. Venguèt enfin lo torn de quela famosa sardina dins l'òli. Drubit delicadament la boitia, emb la pita clau especiala, e de la poncha dau cotèu, comencèt de minjar. Mas lo diable velhava. Qu'èra tròp de bonur per un simple curet de campanha. Prenguèt coma sovent la figura d'un chat negre que traversèt la rota juste davant l'automobila. E la dama, qu'aviá de la pietat per lo chat parier coma per lo curet, donèt un grand còp de volant per pas esbolhar queu paubre bestiau. Lo chat se sauvèt, mas çò que se sauvèt pas, qu'es la sardina. Lo pair Simon tutèt contra la portiera, lachèt sa boitia, e las sardinas se n'èren espandre sus lo coissin. Ah, qu'èra tròp mal a veire! De las tachas d'òli pertot, sus lo cuer, sus lo velós, sens comptar una sardina dins lo parpalh de la dama e una autra sus sos genolhs. Ah, mossur lo curet, mossur lo curet, disiá-t-ela, sens poder ren dire de mai. Mossur lo curet, mossur lo curet! Mas, dissèt lo pair Simon en farfolhar dins sa museta, fau pas migrar entau per una boitia de sardinas. Espiatz, ne'n ai una de rèsta.